КӀалъалеб буго МахӀачхъала. РорчӀами, хӀурматиял радиолъухъен кколел. Жакъа ккола хамис къо, 26-абилеб июнь, гӀинтӀаме цӀиял харбазухъ. Байбихьула Дагъистаналъул бусурбабазул идараялъул председатель, муфтий, шайих АхӀмад-хӀажи ГӀабдуллаевас Дагъистаналъул халкъалде гьабураб хитӀабалъухъ гӀенеккила. Дуниялалъулги ахираталъулги хан, Аллагьасул цӀоб лъеги нилъ киналго дагъистаниязда. Дагъистаналъул рокъоб рекъелги рахӀматги кидаго гьелъие рещтӀаги. Аллагьасе рецц, гьесул Расул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, МухӀаммадиеги рецц. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугьу, хириял вацалги яцалги. 20-абилеб июналда Дагъистаналъул БетӀер Рамазан ГӀабдулатӀипов хӀалтӀул сапаргун щвана Гъизилюрт районалъул Кировабул росулъе ва гьев гӀахьаллъана гьенир социалиябгун рукӀа-рахъиналъул цӀиял бакӀал, ай лъималазул ясли-ах ва спорталъул комплекс рагьиялда. Рамазан ГӀабдулатӀиповасул Кировабул росдал жамагӀаталъулгун диналъул суалазда тӀасан рагьараб гара-чӀвари ккана. Бицана хадубккунги гьениб цадахъаб гӀумру гьабизе букӀиналъул, рузман къоялъул как цо мажгиталда баялъул. Росдал жамагӀаталъ Рамазан ГӀабдулатӀиповасе ва Дагъистаналъул динияб идараялъе рагӀи кьуна рузман хадубккун цо мажгиталда базе, ракълилаб гӀумру цӀуниялъе, росулъ чӀара-хьараб хӀал букӀиналъе хӀаракат бахъарал киназего кӀудияб баркала. Гьеб лъикӀаб маслихӀаталъухъ Аллагьас нуж киналго кӀодоги гьареги. Рамазан моцӀалда цебе биччанте Кировабул росдал жамагӀаталъул вакилзабазул лъикӀаб хӀаракат Дагъистаналъул кинабго халкъалъе мисаллъун букӀине. ТӀадегӀанав Аллагьас нужер рукъзабахъ хадубккунги рекъел ва парахалъи цӀунаги. ДугӀадалъ нужее лъикӀабщинаб гьарулев, киназулго адаб цӀунарав Дагъистаналъул динияб идараялъул председатель АхӀмад-хӀажи ГӀабдуллаев. Гьеб букӀана Дагъистаналъул бусурбабазул динияб управлениялъул председатель, республикалъул муфтий, шайих АхӀмад-хӀажи ГӀабдуллаевас Дагъистаналъул халкъалде гьабураб хитӀаб. Цебеккун лъазабухъе, жакъа жиндирго хӀалтӀуде байбихьизе буго Дагъистаналъул щуабилеб АхӀиялъул Халкъияб Собраниялъул иргадулаб 38-абилеб сессиялъ. Парламенталъ хӀисабалде босун буго гьоркьор лъезе 30-гӀанасеб суал. Гьездаго гьоркьор руго 2013-абилеб соналъ республикаялъул бюджет тӀубазабиялъул, гьединго республикаялъул тӀадаб медицинаялъул страхованиялъул фондалъ араб соналъул бюджет гӀумруялде бахъинабиялъул ва цогидалги суалал. Дагъистаналъул парламенталъул тарихалда цебеккун ккечӀеб лъугьа-бахъин гьоркьор лъезе буго жакъасеб сессиялда. Гьеб ккола ЦӀунтӀа районалъул депутатазул собрание хъулухъалдаса нахъе битӀи. Республикалъул БетӀер Рамазан ГӀабдулатӀиповасул гьединаб тӀалаб буго. Районалъул судалъ чӀезабуна ЦӀунтӀа районалъул депутатазул собрание лъабго моцӀалъ цониги нухалъ данделъун гьечӀолъи. Гьедин бугеб мехалъ, районалъул нухмалъулесги гьеб хӀалтӀуде кӀвар кьун гьечӀо. Гьеб ккола муниципалитеталъул ва районалъул цогидалги власталъул органазул хӀалтӀудехун жавабчилъи ва ургъел гьечӀолъи. Жакъа гьеб киналъулго бицин буго. Парламенталъ жиндирго хӀалтӀи байбихьизе буго сагӀат 10-ялда Дагъистаналъул Халкъияб Собраниялъул данделъабазул залалда. Украиналъул югалъул востокалдаса рачӀарал гьалбал дагьадаккун Дагъистаналда парахатаб гӀумруялде ругьунлъулел руго. Гьезие Украиналъул рагъул хӀакъалъулъ ракӀалде щвезавизе бокьуларо. Республикалъул туристазул «Дельфин» базаялда улбуздаго цадахъ рачӀарал лъималги Дагъистаналдаса жидерго кьерилазе ругьунлъулел руго. Нилъер лъималаз жидерго цӀиял гьудулзабазе гӀахьал гьарулел руго расанкӀаби, альбомал, кьер-кьерал къалмал, релълъаби ва цогидабги. Дарья Иванова Дагъистаналде ячӀана кӀиго лъимерги, эбелги вацги цадахъ рачун. Гьелго гӀадин, Луганский областалда унел рагъулал лъугьа-бахъиназдаса лъутун, бищунго хӀажатабги цадахъ босун, рекӀуннигин, лъелгонигин рагъул балагьалдаса лъутун рачӀунел руго Россиялде Украиналдаса нус-нус ва азар-азар гӀадамал. Щибаб къоялъго «Дельфин» базаялде Украиналдаса рачӀарал гьалбадерие хӀажатаб кумек цӀехун рачӀуна республикалъул хӀукуматалъул, министерствобазул, ведомствобазул жавабиял гьалмагъзаби, предпринимателал, гӀадатиял гӀадамал. гӀадамал. Гьел киналго чӀорогоял квералгун рачӀунаро. ХӀажатазе гӀарцула кумек гьабула, кванил нигӀматал цадахъ рачӀуна, овощал, Кавказалъул батӀи-батӀиял нигӀматал, ретӀел-хьит ва цогидаб сахаватго гьалбадерие сайгъат гьабула. Дагъистаналъул гӀадамазул сахаватлъиялъухъги балагьун, Украиналдаса гьалбал хӀатта гӀажаиблъунгицин руго. Гьез бицуна, Россиялъулги Украиналъулги гӀорхъода Дагъистаналде ине бокьарал цӀехараб мехалъ, цӀикӀкӀарасез хӀинкъун инкар гьабулеб букӀанилан. Украиналъулги Россиялъулги цо-цо издательстваз Дагъистаналъул хӀакъалъулъ цӀалдолел хӀинкъулел куцалда хъвала. Дагъистаналдайин абуни, нижеда батана халкъазул гьудуллъи, гьобол кӀодо гьави, гӀадатлъи. ГӀагарал гӀадамаз гӀадин къабул гьаруна ниж нужеца. Киналъухъго нужее баркалаян абуна Дарья Ивановалъ. Украиналдаса рачӀарал гьалбадерил сахлъи цӀуниялъул хӀалтӀухъабаз хал гьабулеб буго. Гьезие гьабулеб буго хӀажатаб хъулухъ. Дагьа-дагьккун гьалбал ракълилаб гӀумруялде ругьунлъулел руго. КватӀичӀогойин абуни, иншаллагь, гьеб кинабго гьалбадерида кӀочон тезегицин бегьула. Хадубккунги республикалъул магӀишатазда хаслихъе культурабазул бачӀин бакӀарулеб буго. Ихдалил лъилъул кампания унеб буго республикалъул 20 районалда. ТӀощил бакӀарана 5000 гектаралдаса. Щибаб гектаралъ кьолеб буго 22 центнер хӀалухъиналъул. Кинабниги хурухъабаз 81 000 гектаралдаса тӀоролал культураби лъилъизе ккола. Байбихьуда техника гӀолеб букӀинчӀо. Республикалъул хӀукуматалъ «Дагъагрокомплекс» ООО-ялда тӀадкъана «Росагролизинг» акционераб обществалдасан гьанжесеб заманалъул «Вектор» 410 тайпаялъул тӀощил бакӀарулеб 17 комбайн бичун босизе. ЛъикӀаб байбихьиялъул лъикӀаб хӀасилги ккана. Жакъа гъоркь букӀараб техникаялда тӀадеги рехси гьабулеб маркаялъул 25 комбайн хӀалтӀизе лъугьана магӀишаталъул тӀощалил хурзабахъ. Гьеб ккола араб соналъ босун букӀаралдаса кӀиго нухалъ цӀикӀкӀун. Кинабниги жакъа республикалъул лъилъул кампаниялда гӀахьаллъулеб буго 550 агрегат. Росдал магӀишаталъул хӀалтӀухъабазул жакъасел тӀалабазул хӀакъалъулъ бицунаго, Казбек районалъул администрациялъул бетӀер Зикрула Эмеевас МагӀарул радиолъе гьадинаб баян кьуна. Нижер районалда жакъа къоялде гьадинаб хӀал буго, хасил культураби ракӀариялъул, рагӀи-хер хӀадур гьабиялъул, исанасеб ихдалил культураби хьай гьел гӀезариялъул. Кинабниги исанасеб хьан буго 3357 гектар яровой культурабазул, гьелдасан овощазул 100 гектар, зернобобовый 60 гектар цадахъ. Хозяйствосан абизе кӀола по категориям: однолетние травы 563 гектар, овёс 65 гектар, кодуе цӀоролъул 576 гектар, силосалъул цӀоролъул 79 гектар, бакъбусалъул 89 гектар, пиринчӀул 661 гектар, многолетний хурдузул 523 гектар, гьеб силосалъе 60 гектар, цо однолетний хурдузулги, гьел цинги бахчевые картошка жо 600 гектарги, цадахъ босун, 600 гектар картошкадал, 20 гектар бахчеваязул хер гӀезарулелги пастан охцер букӀа, хӀалел душе букӀа. Кинабниги гьедин ситуация буго ихдалил гьарурал хьаязул культураби рикьиялъул. ТӀадван унеб буго рагӀи-хер хадур гьабиялъул кампания, хасалил культураби ракӀариялъул кампания. Гьаб сагӀаталда цо тӀадван церекъад гьава бакъ рекъечӀун хутӀун буго, гьеб 16-абилеб июналда ругел мухӀканал баяназде рекъон бакӀарана 170 гектаралдаса, гьеб ячмень 97 гектар, ролъул 77 гектар. Цо хасилат бачӀунеб тӀощалил буго 23-гун бащдаб центнер цо гектаралдаса. Кинабниги нилъер хасалил культурабаз ккун буго 1917 гектар. Планалда букӀараб ракь бикьиялъул план гӀемерго цӀикӀкӀун тӀубан буго, гьеб хьаялъул план гӀемер цӀикӀкӀун тӀубан буго. Исанасеб бачӀинги, гьеб ихдалил культура бачӀинги лъикӀаб букӀин ракъул ккола. Хаслихъ культурабазул бачӀин борхизабизе кӀвечӀо, хозяйствобазул цо оборотный средствобазул, цинги доб удобрение боси кколеб хӀалда, доб ракьул бегӀинлъи борхизабизе удобрение жо босизе ресал гьечӀгун абун, гьедин 23 бащдаб буго гьаб сагӀаталда бугеб мукьухъе бачӀин. Гьединаб ситуация буго нижер гьаб сагӀаталда гурул хӀалтӀабазул гьабулеб, ласилан хъубукӀунеб ахӀи-хӀуралъул хӀасилалда гьеб состояниялда буго нилъер жакъа къвалдин абизе бегьила гьабураб, гьабулеб бугеб хӀал. МахӀачхъала шагьаралъул администрациялъе заманалъе нухмалъи гьабулев МухӀаммад Сулеймановас гъоркь рукӀаразда тӀадеги кадрабазул хисабасиял гьаруна. Администрациялъул дармил ва халкъалъе хъулухъ гьабиялъул отделалъул начальникасул заместительлъун тӀамуна Камил ГӀусманов. Горзеленхоз МУП-алъул директор ХӀажимурад ГӀабдуразакъов жиндиего бокьун хъулухъалдаса гӀодов чӀана. Гьеб хӀалтӀуде вачӀана Нужагьар МухӀаммадов. Мал-мулкалъул комитеталъул председателясул заместительлъун тана Ярослав Азимов. Шагьаралъул Дагъистаналъул округалъул уставалъул хӀакъалъулъ бугеб законалда ва шагьаралъул депутатазул собраниялъул хӀукмуялда рекъон МахӀачхъалаялъул Ленинск, Кировск ва Советск районазул администрациязул бутӀруллъун тасдикъаруна ХӀажияв Дарбишев, СалихӀ СагӀидов ва МухӀаммадэмин ХӀажиев. Тасдикъаруна МахӀачхъала шагьаралъул администрациялъул бетӀерасул заместителалги. Администрациялда ккана кадразул цогидалги хисабасиял. Тахшагьаралъул мэр МухӀаммад Сулейманов дандчӀвана Казахстаналъул тахшагьар Актауялъул администрациялъул бетӀер Едил Жанбиршингун. ГарачӀвариязда гьединго гӀахьаллъана Миллияб Дагъистан культураяб централъул председатель Юсуп Шахшаевги. Казахстаналъул тахшагьаралъул мэрасул сапаралъул аслияб мурадлъун букӀана мугӀрузул краялъулгун лъай-хъвай гьаби. Официалияб къагӀидаялда МахӀачхъала шагьаралъул администрациялъул бетӀер МухӀаммад Сулейманов Актауялда тӀобитӀизе бугеб тӀолго дуниялалъул Евразия данделъиялда гӀахьаллъизе ахӀи. Рехсей гьабулеб данделъиялда аслияб суаллъун букӀине буго экономикаяб ва культураяб рахъалъ цадахъ рекъон хӀалтӀиялъул ва цогидалги кӀвар цӀикӀкӀарал суалал. Жакъа рехсей гьабулеб Казахстан Республикалда хӀалтӀулеб ва гӀумру гьабулеб буго Дагъистаналъул халкъалъул 4000 вакилас. Казахстаналъул тахшагьаралъул мэр Едил Жанбиршиница лъикӀаблъун рикӀкӀана МахӀачхъала ва Актау шагьаразда гьоркьоб вацлъи лъазабизе. Казахстаналдаса хӀурматияв гьоболас сапар гьабуна асияб соналъ жиндие кьучӀ лъуралдаса 2000 сон тӀубазе бугеб тарихалдалъун бечедаб Дербент шагьаралдеги. Фашистияб Германиялда тӀад тарихияб бергьенлъи босаралдаса 70 сон тӀубаялда цебе загьирлъана Дагъистаналдаса цевеккун нилъеда лъалев вукӀинчӀев Совет Союзалъул цоги бахӀарчиясул цӀар. Рагъул тарихалъул цӀех-рех гьабулев журналист Цакоевасда Россиялъул оборонаялъул министерстволъул архивалда батана Дагъистаналдаса ГӀабдулгъафур ГӀалибутаевасе Совет Союзалъул бахӀарчиясул цӀар кьеялъул хӀакъалъулъ СССР-алъул Верховный Советалъул Президиумалъул къватӀибе загьирлъичӀеб указ. Метер Москваялъул халкъазда гьоркьосеб анлъабилеб кинофестивалалда бихьизабизе буго Расул ХӀамзатовасул асараздасан гӀуцӀараб «Дир Дагъистан. Тавбу» абураб гӀемер метражалъул художестволъулгун документалияб кинолента. Гьеб ккола Дагъистаналъул бетӀер Рамазан ГӀабдулатӀиповасгун цадахъ режиссер Рустам Ибрагьимбековас бахъараб художестволъулгун документалияб кинолента. Рехсараб фильмалда гӀахьаллъулел руго Дагъистаналъул актёрал ХӀажи Ибрагьимов, ХӀусен Казиев, Хадижат Жамалутдинова, ГӀабдулхаликъ ГӀабдулхаликъов ва цогидалги. Северияб Кавказалъул федералияб округалъул жанисел ишазул министерстволъул бетӀераб управлениялъул хӀалтӀухъабаз МахӀачхъалаялъул МухӀаммад Ярагъиясул цӀаралда бугеб къотӀноре рачӀунел нухалги къан, «Труд» стадионалда аскӀоб бугеб валюта бичи-хисулеб базаралъул документазул цӀех-рех гьабизе байбихьана. Республикаялъул МВД-ялъул баяназда рекъон, цӀех-рехалъул органаз хал гьабулеб буго валюта бичи-хисиялъул предпринимателаз операцияби гьариялъул закон цӀуниялъул документазул. Гьанибго тӀаде жубала, законияб гуреб къагӀидаялда гьенир рагьарал коммерческиял бакӀал тахшагьаралъул администрациялъул хӀукмуялдалъун байбихьана риххизаризе. Гьелда цебе коммерческиял бакӀазул бетӀергьабазда лъазабун букӀана жудорго мал-мулк гьениса нахъе босеян. «Труд» стадион цӀи гьабун къачӀалдаса хадуб гьенир тӀоритӀизе руго спорталъул батӀи-батӀиял тадбирал, къецал. Гьебго заманалда валюта бичи-хисиялъул бакӀаз проспекталъул ва стадионалъул лъикӀаб сурат суризабулеб бугилан рикӀкӀун буго. Культураяб гӀумруялдасан. Гумбеталдаса гьунарчагӀи, творчестволъул коллектив щвана риидалил мучӀузда ругел гӀи-боцӀухъабазухъе ва гьезие гӀуцӀана лъикӀаб хӀухьбахъи, ахӀана кучӀдул, гьаруна кьурдаби, бицана жидерго творчестволъул ва 2014-абилеб сон Россиялда культураялъул лъагӀеллъун лъазабун букӀиналда бан хадурккун тӀоритӀизе ругел тадбиразул. Сапаралъул заманалда Гумбеталъул гьунарчагӀи дандчӀвана мадугьалихъ бугеб Чачан Республикаялъул Нажаюрт районалъул делегациягун. Гьеб букӀана цебе-цебего гӀадин творчестволъул гьудулзабазул ракӀ рагьараб дандчӀвай. Метер кӀодо гьабизе буго Россиялъул гӀолилазул ва Олимпиялъул къо. Жакъа МахӀачхъалаялъул пляжалда гьел лъугьа-бахъиназул хӀурматалда байбихьизе буго спорталъулгун сахлъи цӀуниялъул праздник. Гьелъул программаялда руго гираби рорхи, гамачӀ рехи, чӀараб бакӀалдасан халалъухъе кӀанцӀи, кверзул къуват борцин, турникалда эхеде цӀай, пляжалъул волейбол хӀай ва цогидалги спорталъул тайпаби. Къецалда гӀахьаллъизе бегьула бокьарал. Призалъул бакӀал ккуразе кьезе руго кубокал, дипломал, медалал ва грамотаби. ЦӀумада районалъул центр Агъвали росулъин абуни тӀобитӀана Совет Союзалъул бахӀарчи Къади Абакаров ракӀалде щвезавиялъул гӀун рачӀунел речӀчӀухъабазда гьоркьор къецал. Гьел рукӀана республикаялъул 42-абилеб нухалъ тӀоритӀулел къецал. Дагъистаналъул шагьараздаса ва районаздаса, гьединго мадугьалихъ бугеб Астрахань областалдаса гугарухъаби гӀахьаллъана рехсей гьабулел къецазда. Бергьенлъи босаразе ва призалъул бакӀал ккуразе кьуна дипломал, медалал, гӀарцулал сайгъатал. Гьединго кӀодо гьаруна бергьенлъи босаразул тренералги судьябиги. Гьенивго кӀодо гьавуна Европаялда тӀоцебесеб бакӀалъе гӀоло тӀоритӀарал къецазаса тӀадвуссарав речӀчӀухъан Шабанов. Чемпионасе ва гьесул тренерасе районалъе нухмалъулез ва спонсораз кьуна гӀарцулал шапакъатал. Гьединал рукӀана цӀиял харбал. СагӀат 10-ялда тӀаме «Адабият» программаялъухъ. ГӀумруялда ихдалил къо кватӀара.